Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle güzel bir bebe yünüm var, onunla başlayacağım. 100 gram 250 metre uzunluğu olan iplerden. İpime uygun kullanacağım şiş 3 numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. Şöyle lastiğimi yaparak başladım ben. Bu modelde ilmek sayısı 2 ve 2'nin katları. Yani çift sayıda olması gerekiyor ilmek sayısının. Şöyle. Şişimde 14 ilmeğim var. 14 ilmekle modelimi kurmaya başlıyorum. Bir ters bir düz lastik yaptım. Siz istediğiniz lastiğin üzerine başlayabilirsiniz bu modeli. Birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ikinci ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Sağ şişimi. Bir ilmek doladım. Sol şişimdeki 2 ilmeğimin ikisini bir alarak düz ördüm. Tek ilmeğe düşürmüş oldum yani. Önde duran şu birinci ilmeğimi aradan çıkarttığım ilmeğimi diğer ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. Aynı işlemi yapıyorum. İkinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir ilmek doladım ve sıradaki 2 ilmeğimi ikisini bir alarak düz ördüm. Öndeki ilmeğimi diğer ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. İkinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir ilmek doladım. Hemen sıradaki 2 ilmeğimin de ikisini bir topladım, düz ördüm ve öndeki ilmeğimi ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. Bu şekilde devam ediyoruz. Birinci sıra ön yüzünde yapacağımız işlem bu. Son 2 ilmeğimiz arka boşluğundan bir ilmek çıkardım. İkinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkartarak aldım. Bir ilmek artırma yaptım. Sıradaki 2 ilmeğimi de ikisini bir alarak kestim. Tek ilmeğe düşürdüm ve öndeki ilmeğimi ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Birinci sıramızı tamamladık. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters örüyorum. Bu modelde arka yüzünde farklı işlem yapmayacağız. Ters olarak örülecek. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik. Bakın şöyle. Üçüncü sıra ön yüzünde modeli kaydıracağız şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modeli kaydırmak için bir ilmek düz ördüm. Modeli şimdi şu 2 ilmeğe kaydırmış olduk. Birini buradan almış, birini buradan almış olduk. İkinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir ilmek doladım. Sıradaki 2 ilmeğimin ikisini bir düz ördüm. Şöyle topladım, kestim. Daha sonra öndeki ilmeği diğer ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. İkinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir ilmek doladım. Sıradaki 2 ilmeğimi düz ördüm, ikisini bir alarak. Öndeki ilmeğimi de ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. Modeli kaydırmış olduk bu şekilde. Model böyle devam edecek. Modeli kaydırmak için sıra başında kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördük. Bir ilmek de sıra sonunda düz öreceğiz. Bakın şöyle 3 ilmeğim kaldı.
İkinci ilmeğin arka boşluğundan yine ilmek çıkardık. Bir ilmek dolayalım. Daha sonra iki ilmeğimizi düz örüp tek ilmeğe düşürelim. Öndeki ilmeği üzerinden geçirip bırakalım. Kaldı bir düz ilmeğimiz. Onu da düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi yine düz ördüm. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi bu modelde arka yüzünde farklı bir işlem yapmayacağız. İlmeklerimiz her zaman ters örülecek arka yüzünde. Model ilerledikçe kendini gösterecek güzel ve basit modellerden. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, bakın modeli bir kez kurmuş olduk. Şöyle. Model tabii ki ilerledikçe kendini gösterecek. Modeli bir kez daha kuralım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ikinci ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir ilmek doladım şişime. Daha sonra hemen öndeki iki ilmeğimi de ikisini bir düz örerek tek ilmeğe düşürdüm. Öndeki ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçirerek bıraktım. İkinci ilmekten arka boşluğundan bir ilmek çıkartarak alalım. Bir ilmek dolayalım ve sıradaki iki ilmeğimizi ikisini bir toplayarak düz örelim. Öndeki ilmeğimizi de şöyle ikisinin üzerinden geçirerek bırakalım. Böyle devam ediyoruz. Birinci sıra ön yüzündeyiz. Modeli tekrar kuruyoruz. Yeni öğrenenler için şöyle yavaş yapmaya çalışıyorum ama size hızlı geliyorsa videonun hızını düşürerek izleyebilirsiniz. Bazen yazanlar oluyor hızlı yapıyorsunuz diye. Onun için yani videonun hızını düşürerek izleyebilirsiniz. Böyle zorlanıyorsanız. Son ikinci ilmeğim. Yine ikinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir ilmek doladım. Sıradaki iki ilmeğimi düz örerek tek ilmeğe düşürdüm. Daha sonra öndeki ilmeği de diğer ikisinin üzerinden geçirip bıraktım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. İkinci sıra arka yüzüne geçtik. İlmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Ben terslerimi bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Eğer size farklı geliyorsa yani eliniz nasıl alışıksa o şekilde yapabilirsiniz. Benim elim böyle alışmış. Böyle örüyorum yani bütün örgülerimde. Evet, sıramı tamamladım. Geldik 3. sıra ön yüzüne. Kenar ilmeğimi örmeden aldığım yine modeli kaydıracağım için bir ilmek düz ördüm. Daha sonra sıradaki ikinci ilmeğimin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Bir ilmek doladım. Öndeki iki ilmeğimi ikisini bir düz alarak ördüm. Diğer şu aradan çıkarttığım ilmeği de ikisinin üzerinden geçirerek bıraktım. Aynı şekilde devam ediyorum. Arka boşluktan bir ilmek, bir artırma, daha sonra ikisini bir düz ördüm. Öndekini geçirip bıraktım. Son iki ilmeğimi ikinci ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkardım, aldım. Şişime bir kez doladım ve sıradaki iki ilmeğimi düz ördüm. Öndekini şöyle geçirdim, bıraktım. Sıra başında bir düz ilmekle başlamıştım. Bir düz ilmekle bitiriyorum sıramı.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. 3. sıramızı tamamladık. 4. sıra arka yüzüne geçtik. Burada ilmeklerimizi yine ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Evet, modeli 2 kez kurmuş olduk. Bakın modelimiz böyle. Bir de daha önce yapmış olduğum bir parçam var. Şunu da göstereyim. Bunu da tekstil tipi lastik üzerine kurdum. Modelin ilerlemiş hali böyle arkadaşlar. Bakın gayet güzel. Şöyle zarif bir model. Modelin arka yüzü de şöyle. Bu modeli istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Oldukça güzel ve kolay bir model. Çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde hepsinde kullanabileceğiniz modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.